Prince Iginua, the son of Oba Olua, the 14th king of Benin Kingdom, on his journey to establish a kingdom without territory, which was orchestrated by Oba Olua under the counsel of Ogiefa, his priest, died in Ijala and was succeeded by his son Ijijen. Ijijen's attempt for settlement with the descendants of chiefs with him to form the Ishekiri tribe resulted in them clashing with several other tribes, which includes Ijala, Nupe, Ijebu, Igburodo, and so on, before they finally settled in Warri. King Arotere resulted from the historical clash of the Ishekiri with Ijebu indigenes. His decision to serve the one and only living God isolated him and his immediate relatives from the main village in Old Warri. His kingdom, Ajeyo, is a kingdom of warriors without weapons. God has helped them to overcome several enemy attacks without weapons. So, they train very hard and pray as much as they train. Yoruba and Pidgin is their dialect, and the king's throne is a mysterious mortar called Odo. Na Ajeyo be this o. Kingdom of warriors. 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 Na Ajeyo be this o. Odo. Kingdom of warriors. You dey kampe? The soil dey get sweet belle. You sure say we go get good water inside this forest? Your wisdom no be for here. My people, make I go clear my throat, eh? Odo go come for una, eh? When I don finish. You dey kampe? Agbojo, you no get joy o. Why you come carry throat like statue? Baba chill. No mind me. My mind don waka. Water run away, my ayo. Water run away, my ayo. Aye, aye, water run away, my ayo. When I remember Agbodo, water run away, my ayo. Aye, aye, water run away, my ayo. Water run away, my ayo. Water run away, my ayo. You dey kampe, my king. My king, your mood dey affect the kingdom. Bí inú ẹrú ò bá dùn, á bínú dẹrù nù ni. My king, cheer up abeg. Cheer up. Agbodo, Agbodo know say na kind if person sit down for my throne. Why be say na him come do am? Why? Ah! My king, no be you tell us say our God no dey questionable. Na only you fit change the mood for this our kingdom. My king, abeg, cheer up. Cheer up. Odo. Cheer up. If person dey hear you every day, na jedi jedi go kill the person. My king, thank you. Sweet. Thank you, my king. When I remember Agbodo, water run away, my ayo. Water run away, my Princess Obe, ọmọge lẹ́yìn. Odo, na me cause the death wey Agbodo die. But I no know say he go stumble. My princess, why you dey talk like this now? You dey royal. You no suppose dey talk like this. See, in fact, I get one advice for you. Wetin? Water run away, my ayo. Say my conscience if I die. Say my conscience if I die. Ajayo, say my conscience. Tini tini kuti. Tini tini kuti. Tini tini kuti. Agbodo, wetin be this parara wey you dey do? Na me you betray? Betrayal dey sweet if na for the right reason. Baba God, just send one person, one ogbonge person wey fit pour sand for garri wey Odo dey prepare. My king, if you go permit me, I fit be spy for dem cabal. Ah, Agbodo, you sure say dem no fit catch you? My king, I know say na for your back na im God dey. He no dey disappoint him own. Your papa na your papa, anytime, any day. Ah! If no be say I don pray to Baba God, say if una fit humble una self, if una fit ask for mercy, I go forgive una. You! Ah! If una fit ask for forgiveness. Papa, abeg, no vex. I know say I dey foolish. Na Odo cause am o. Abeg, no vex. You don do, my pikin. No fear. I don forgive una. Una don ask for mercy, and I don forgive una. In fact, where Odo? Where you be? Odo. Where Odo? Odo. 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 Ah. Where Odo? Ikú yá jẹ̀sín lọ. Kàkà kí n ṣẹ̀sín, màá yà forí fágbọn. Ah, death sweet pass disgrace. Na Jeyo be this o. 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 Na Jeyo be this o.